sorti. Je voudrais qu'en rentrant, il trouve son toit semé de fleurs. Que vois-je? N'est-ce pas la neuf Maquilla, la belle neuf que j'adore? Elle est seule. Révélons ma présence. Chantons. Ah là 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 là. Flûte, c'est mon mari. Zut, c'est ma femme, imbécile. Dépêchons-nous de crier avant qu'elle ne commence. Ah, madame, vous êtes prise. Par qui, s'il vous plaît? Pourquoi? Pourquoi? Portez plutôt ces fleurs, s'il vous plaît. Quelles fleurs? Oh, pour le soleil, pour le vent. Et vous, pour qui ce chant passionné? Pour la lune. Pour la lune. Très bien, vive la lune. Bon, savez-vous ce que je pense, moi, mon chéri? C'est que si j'ai mon berger, vous avez votre bergère. Alors, je vous laisse votre bergère et laissez-moi mon berger. Allons, madame, ce que vous dites est de mauvais goût. Et pourquoi, je vous prie? Mais parce que, tenez, j'en rougis. Oh, vraiment? Et si la couleur ne vous convient pas, on vous en trouvera une autre. Le Vénus. Ah, non! C'est qu'il est temps de s'expliquer, enfin. Je vais vous dire la vérité, mère Orphée. Mon chat, c'est vous qui rougissez. Écoutez, je vous déteste. J'ai cru épouser un artiste et je me suis unie à l'homme le plus ennuyeux de la création. Vous vous prenez pour un poète parce que vous allez inventer le vers hexamètre. Je hais les hexamètres. Je hais les songes, les hymnes classiques et surtout... l'exécrable instrument que voici! Mon violon! Ne touchez pas à cette corde! Il m'a votre violon! Allez, charmé de ces sons, les versions de troisième ordre que vous aimez tant! Allez! Quant à moi, qui suis la fille d'une nymphe et d'un demi-dieu, il me faut de la liberté. Il me faut de la fantaisie. Il me faut... J'aime aujourd'hui ce berger. Il m'aime. Rien ne me séparera d'Aristée. Ah, c'est ainsi. Oui, mon ami. Tu me trompes, comme Marie. Oui, mon ami. Tu peux l'aider, être un artiste. Oui, mon ami, oui, mon ami. Tu n'aimes pas les égoïstes. Je vais tirer vengeance. Et comment je vous prie. Je vais, ma tendre amie, faire jouer aussitôt une œuvre de génie, mon dernier concerto. Grosse, je t'en supplie. Non, pas de retard. C'est le comble de l'art. Il dure une regarde. Mais c'est tarde, une regarde. Une regarde, c'est le comble de l'art. Si tu l'écouteras. Je l'écouterai pas. Si tu l'écouteras. C'est adorable, c'est la vie.
passer.